Ассаламу алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Эдебиятдин ким передача башламишзава чна. Къе чи эдебиятдин кимел Ватандин яргъа сергьятра чеб яшамиш жез, алай вахтунда хайи ватандихъ вил хьана хтанвай ивигарви Мегьамедэминов Аслан стха атанва ва Кашан хуьряй Петербургдай хтанвазвай Камалдин Ильясов хтанва, квез кьве стхадизни хвашкалди. Гьелбетда, советрин гьукуматдин девирда вири чпин чкайрал кӀвалахар авай, зегьмет чӀугвазвай тир, са тике фу къазанмишзавай тир, яшамиш жезвай тир. Ну, гьа са вахтунда и гьукуматрин арада дегишвилер, СССР чукӀунин себебда чи хейлин жегьилар патарал фена кьил хуьдай чкадал атана. Ну, ятӀани ватандин руг, ватандин гьава, ватандин къайи булахрин яд, ватандин чиле дигмиш хьана хьанвай ризкьи тӀуьн, идан къимет авач. Адалайни къецелайни гьар са кас са тӀуб хьиз фенвайди я. Адан хва-стха, мукьва-кьили, диде-буба, хуьруьнви, яр-дуст инава, гьакӀ хьайила вил хьана хтанвайбур я куьн, квез хъсан ял ядай мумкинвал хьуй. ГьакӀ хьайила чи передачада иштиракзавай ксар сад шаирвал ийизвай жегьил гада Камалдин Ильясов я, сад вичин уьмуьрдин са хейлин вахт культурадин рекье харжуна, вич музыкадал, манидал рикӀ алаз яшамиш хьана рекье физвай чи Аслан стха я. ГьакӀ хьайила чна чахъ чӀехи хуьн чирвайди кьван. Чна сифте нубатда квехъ галаз рахун. Аслан стха, куь шикилрай заз акур хьтинди я, зи хиялда амач. Чун чаз таниш ксар яни? Гьелбетда, стха, им чун 70 йисалай чун чаз таниш тир. Гьа вахтунда куьрелди чна шофёрвилин курсар кӀелдайла, МТС-да на тарсар гайи муаллим я. Яни зун ассоциациядин председатель яз? Гьа вахтунда председатель яз куьрелди, на тарсар гана куьрелди. Яни шофёрвилин курсар ахъайна. Шофёрвилин курсар. Вучни санани ахъай тунвай третий классдин. Ихтияр авачтӀани ахъайна, ну гьам чна кьиле тухвана. Гьам кьилиз акъудна, викӀегьвилик куьрелди, вирида кӀелди куьрелди, ви гъилелай шофёрар хьана вири чкай. Яни фу недай документ хьанма? Аллагь сагъвал акурай, ва ви гъилелди, ви мецелди чун гьахьтин вилик акат хьана. Чан сагъ хьуй. Ахпа кьисмет гьихьтинди хьана? Кьисмет гьикӀ лугьузва ваз, вот, кӀелна куьтягь хьайила кьулухъ шофёрвилин кӀвалахиз хьана, межколхозстройда кӀвалахна. Гьана куьрелди ахьтин, атана куьрелди вахтар, гьахьтин абур алат хьана куьрелди. Казахстандиз акъатна, гьана шофёрвилин кӀвалахна. Алай вахтунда куьрелди исятда Волгоградская область ава. Ветеран труда я. Гьана иштиракзава куьрелди фестивалра, музыкальный абур куьрелди, чи мусурман рекьяй куьрелди манияр лугьуз. Чи лезги къайдада. Лезги къайдада манияр лугьуз, мусурман шартӀаралди гьахьтин абур ансамбль формада абур тухузва за. Ва чун мусурманар я, а мусурман адетар чна вирида тухузвайди я. Чун исятда рахазва культурадин рекьяй, ихьтин пешекарвилин рекьяй яз. ГьакӀ хьайила, чаз кӀанзава ам, ви чӀагъандихъ, ви манидихъ вил хьанвайбурни аваз жеди, сад-кьве мани яда, ахпа чна давамар хъийида. Къачуз жуван гъиле. Баш уьсте, стха, вуч лагьай гаф я. Иман къекъвер зи дуьньяда сурардай, чара авач вуж гьалтда ягьдай. Яд хъвазвай, къушар къвезвай булахдал, квез сурардай на акуначни зи халу, квахьнава зи гуьзел Гуьллизар халу. Квез сурар я, акуначни зи халу, квахьнава зи гуьзел Гуьллизар халу. Вилин риф хьиз аватӀа вун цаварай, билбилдивай чал мани яйдай багъларай. Уьлкве кьве вил туна на зи нахварай, квез суракь яй, акуначни зи халу, квахьнава зи гуьзел Гуьллизар халу. Квез суракь яй, акуначни зи халу, квахьнава зи гуьзел Гуьллизар халу. Яргъи кифер кӀвачинда банг атазвай, къизилдин экв ширин мецяй аквазвай. И ви гарви асланар чакъуразвай, ви арайда къекъведай кьван, я халу, квахьнава зи гуьзел Гуьллизар халу. Ви суракьда къекъведай кьван, я халу, квахьнава зи гуьзел Гуьллизар халу. Ви чан сагърай. Гьуьрметлу яб акалзавай ватанэгьлияр, шадвал муаллим-мехъериз гьихьтин ятӀани межлисда герек затӀ я, чарасуз затӀ я, рикӀ аладаруниз, руьгь хкажуниз герек алат я. А са вахтунда, Аслан стха, чи къвалав Ильяс жегьил гада гала, мехъерни авунвай туш. Свасни жагъурнава. Аллагьди гайитӀа, къведай йисуз мехъерарни ийиз кӀанзава. АкӀ хьайила чна гьа мехъерал обязательно ваз буюрда. Чухсагъул, стха, амуш лагьана, гьамиша гьазур я. Чан сагъ хьуй. Камалдин, куь Кашан хуьре школа куьтягьдай гуьгъуьнизди яргъариз акъатнава, лезгийрилай авал Петербургдиз акъатнава. Петербургдиз, Петербург лугьузвай тир. Петербургдиз, Питердиз гила акъатнава. Куь гьаник финин себебни, яни исятда жегьилриз кӀвалахар кьеризва ман. Куь гьана квел машгъул я? За ана жуьреба-жуьре кӀвалахар ийизва. Зун 1991 лагьай йисан 30 лагьай мартдиз Хив райондин Кашар хуьре дидедиз хьана. Алай аямда исятда Питерда уьмуьрзава. Гьанал жуьреба-жуьре кӀвалахрал. А куь рагьметлу чӀехи буба заз шикилдай акурла таниш инсан тир, и чи райондиз атана ахьтин хуьре ихьтин важиблу къуллугъар авунвай ксарикай сад я. Заз гьа чӀехи буба яргъарилай чида. Куьн машгъул я шииратдал. Чаз аквазва интернетда ахъайла, Камалдин Ильясов акъатзава стихи лугьудай куь шиирар. Акъатзава куь шиирар, фейсбукда аквазва. Гьа са вахтунда и Азербайжандин кьегьал рухваяр ава, Камран ва Айваз лугьудай. Ибурун кьве касди кӀватӀна ахьтин коллектив, пулни гьукуматди гун хьиз, чпин гъилелди, Алам лагьана са гзаф гуьрчег рангаралди, гзаф къиметлу макъалаяр ва журнал акъудзава. Гьа гзаф йисар акъудиз, гьана акуна заз, Камалдин, ви шиирар. Жечни чи яб акалзавайбуруз ван жедайвал са кьве-пуд шиир кӀелайтӀа? Заз кӀелиз кӀанзава ЧӀехи буба шиир, за кхьенва. ЧӀехи буба. ХьанатӀани аял чӀавуз етим вун, гьич кьил агъуз тавур са я итим вун. Гьам районда хуьре хьайи аким вун. СадӀ Аллагьди чандин сагъвал гурай ваз, чи уьмуьрдин даях буба, Бейбала. Бахтлу ирид гададин ва пуд рушан, буба я вун чаз вирида тир масан. Хуравай рикӀ я вун, ислу халуман, дар вахтара каш тагана хвейи хизан, чаз играми буба я вун, Бейбала. Вун акурай кӀвачин кьилел зирек яз, гьич садрани такурай чаз фелек яз, хтулризни амукьна вун герек яз, чи виридан кьилел алай бермек яз, сад Аллагьди хуьрай вун чаз сагъ, буба. КӀвалах тавур чка амач районда, директорни хьайиди я мектебда, гьар аялдиз чирвал гана дерин тир, гьич са югъни такуна ваз серин тир, уьмуьр фирай ви шад, буба, ширин тир. Аллагьди вун сагъун патал, буба, за жедай гъвечӀи садакьа гуда за. Шад мехъерар ви камалдин, хтулдин, акуна ваз мад мехъерар птулдин, чӀехи буба яз акурай штулдин. Гьамишанда акурай вун чаз сагъ яз, цавун туьхвен тир экуь са рагъ яз, Илясар кьилел Шалбуз Шагьдагъ яз, азиз буба, хвена вун сад Аллагьди, зун камалди авурай шад Аллагьди. Чан сагъ хьуй. Хъсан затӀ я. Диде шиир кӀелда за, дидедиз кхьенва. Гьисаб жедач тупӀаралди зегьмет ви, диде, чна гьич квадардач гьуьрмет ви. Гьар са кардиз къвезва еке къимет ви, азиз диде, вун я чӀехи девлет чи. Сифте вилиз акурдини вун я заз, заз тербия гайидини гьахъ рахаз. Ксун тавур бала алаз гъилерал, диде, заз вун сагъ акурай чилерал. Аллагьди ваз гурай, диде, виш йисар, шад яз фирай, диде, ви вири йикъар. Гьич садрани жез тахьуй ви рикӀ дар, ви вилерай фидайбур хьуй шад накъвар. Диде, ви тарс хуьзва даим рикӀе за, аферин ваз, туна дуьз рекьена. Азиз диде, ви гьар са гаф вине я, дуьньядилай багьади заз диде я. Ви веледрин шад мехъерар акуна, хтуларни на метӀерал ви кьуна, акурай заз вун шад, диде, ширин тир, кӀанивилиз гьуьлелай дерин тир. Заз дуьньядал багьади зи диде я, дидед зегьмет заз вирилай вине я. Диде чан, зун гьахъ алай рекье ава, вун гьамиша камалдин рикӀе ава. Им Кашан хуьруьз кхьенвай шиир я, ва хуьруьз. Кашан хуьр. Куьлег дагълар, мублагь чуьллер, дагъдал къугъваз элкъвез рекьер, квез тамашдай кӀанда вилер, хайи ватан зи Кашан хуьр. Арад багъдай къачуз бегьер, гьар са булах шуьрбет, шекер, цуькверивди дигай чуьллер, авадан хьуй ви Кашан хуьр. Абу Земзем, Къулад булах, гатун юкъуз кӀанда къвалах, рекьидалди ийиз дамах, гьазур я зун вал, Кашан хуьр. Гьалалди фун вилик гъидай, мугьмандиз чин рикӀ ачухдай, кьуьзуь чӀехи гъвечӀи чидай, гьуьрмет авай зи Кашан хуьр. Гьина ая вун кьурла хабар, кьада ашкъи кваз за ви тӀвар, ягъиз гъилер, гъиз ихтибар, зи хуьруьн тӀвар я Кашан хуьр. ХьайитӀани зун яргъара, къекъвезва зи рикӀ дагълара, амма ава зи япара дидедин ван Кашан хуьр. Шиир кхьиз хуьр рикӀе аваз, веледар, яр-дуст рикӀел алаз, камалдинал лап виже аваз, ийизва тариф зи Кашан хуьр. Камалдин, фу къафун галайла ширин жеда ман. Чна яб акал хъийин Аслан стхадин ширин ванцихъ, адан чазни ял ягъун жеда, къачун гъиле авай чӀагъан. Ина, гьуьрметлу стхаяр, за квез, инсандин мез гзаф ам я. Гьадал ширинвал, гьадал туькӀуьлвал ала. Гьа инсандин мециз лагьанвай са. Ваз ширинвални туькӀуьлвал чидай, ваз вучиз кьилин секинвал чидач? Ваз ширинвални туькӀуьлвал чидай, ваз вучиз кьилин секинвал чидач? Ваз инсан кьилел балагъиз чида, на секин туртӀа, зал бала къведач. Ваз инсан кьилел балагъиз чида, на секин туртӀа, зал бала къведач. Я кун карабдин къелем алайвал, муьфтеди вацӀай келлем алайвал. Кьве япукайна кьуна шагьидвал, на чуьхъ тавуртӀа, зи сир чир жедач. Кьве япукайна кьуна шагьидвал, на чуьхъ тавуртӀа, зи сир чир жедач. ЧӀуру крариз акъудмир са гаф, гагь шад ийиз на, гагь гузва азаб. ЧӀуруд туькӀуьмез акъуд ширин гаф, асланар гуьгьуьл шад куьз ийидач. ЧӀуруд туькӀуьмез акъуд ширин гаф, асланар гуьгьуьл шад куьз ийидач, асланар гуьгьуьл шад куьз ийидач. Аслан стха, зун са кардал мягьтел я ман. Ну, музыкадихъ чна гзаф яб акалзава, гьам телевизорра, гьам мехъеррик аквазва. И ви чӀагъан ягъунин къайда, ви стиль халис халкьдиз ухшар стиль я. Им хьунин себеб аквадайди за лугьудайвал, ватандал яргъа аватӀани, на гьа къайда хвена. Инра авай тиртӀа, гьа инра авай макьамар ягъиз мумкин я хердекунух. Вучиз лагьайтӀа чи халис лезги къайдада манияр ядай кьурагь авай тир. Рачаб. Гьадан сес ава, гьадан чӀагъан ядай къайда ава. ГьакӀа маса ихьтин куьгьне девирбур ядайбур чаз гзаф тӀимил ава. Чи даже мурад тир хьи, вун и чи патара аваз хьанайтӀа, чна вун секиз тавучир. Гьихьтин мярекатра иштирак авуна виликан Сталинградда? Ам чаз къени Сталинград яз амайди. Ана са День городрин фестивалра гьахьтин хутар концертар гузвай чи Сысольский сельский поселениеда гьанра иштиракзава за. Яни чи лезгиярни ава? Лезгиярни авазва, конечно. За особенно куьруьд гьа чи лезги чӀалалди лугьузва. Лезгиярни суьгьбетар ава, конечно, чкӀана исятда вири чкайра ава эхир. Ну, гьахьтин адай куьралди похвальный грамотаяр, гьахьтин наградаяр. Ну, молодец, вун инани похвальный, почётный грамота гуниз лайихлу я ихьтин хъсан музыка ягъуниз. Мад ихьтин куьгьнебурукай вуч рикӀел алама вун? Чаз гьада я. Куьгьнебурукай чӀагъандихъ галаз лугьудай ваз тахьайтӀа гьакӀ я. Ва чӀагъандихъ галаз. ЧӀагъандихъ галаз. Валлагь, гьикӀ лугьузва ваз, Сажид стха. Инсандиз сарари сухари гзаф элекзвайди я. Гьадаз са гьахьтин чӀал туькӀуьрна, за гьам бинедалди зун аял тир вахтар квез рикӀяй кьазвач. Я чӀехиди, я гъвечӀиди чидай туш, ажеб залум затӀ тушни и сухван тӀал. ЦӀай хьайи касдин рикӀелай фидай туш, бенде инсандиз акурай сухван тӀал. Цӏа хьайи касди рикӏелай фида туш, дерди инсандиз такурай суван тӏал. Заз акунай зайифер къар акъудзавай, залум тӏалди йифена хвар къакъудзавай. Жегьил тир вахтар рикӏелай алудзавай, я чил, я цав аквадач хьи суван тӏал. Жегьил тир вахтар рикӏелай алудзавай, я чил, я цав аквазвач хьи суван тӏал. Мад вучда кьван эхир секин жедач хьи, я авахьна вири гъилиз къвезвач хьи. Вири къатайтӏа чан секин жедач хьи, са кӏус фу тӏал неда бес заз суван тӏал. Вири къатайтӏа чан секин жедач хьи, са кӏус фу тӏал неда бес заз суван тӏал. Аслан чан тушни зайиф жезвайди, куь са югъ яз кӏандай герек къвезвайди. Рекьидалди сад ян къачузвайди, куь и хьайила гьикӏ хьуй заз суван тӏал. Рекьидалди сад ян къачузвайди, куь и хьайила гьикӏ хьуй заз суван тӏал, гьикӏ хьуй заз суван тӏал. Чан сагъ хьуй, гила чаз кьадаз тӏад жедай сухар ава кьван. Гила тӏад жезвач, авахьзавач. Са вацӀ аял я, Камалдин хва, жегьилар я, муьгьуьббатдин луварал алай, адалай къецелай мехъерин гарал алай инсанар я. ГьакӀ хьайила квехъ муьгьуьббатдин шиирарни ава кьван. Ава. Рагъ гьамиша заз вичинай хъуьрезва, зи хиялрал вун гьамиша элкъвезва. Зак шадвилин гьисс кутур и жуьреда, кӀанивили лепе гузва дегьнеда, вун халисан къизил гуьл я, Саира. Тай-тушарин арада вун са цуьк я, зи бахчада билбилди вун са нуькӀ я. Гъетери ваз багъиш хьанай экуьвал, вуч багьа я ви ниятрин михьивал, хуравай рикӀ ятӀа вун, Саира. Эхир нефес куьтягь жеда чилерал, хуьда за вун кьуна жуван гъилерал, къалурдач за ваз са югъни сериндиз, уьмуьр тухуз алахъда чун шириндиз, зи гьар са лезе вун патал я, Саира. Муьгьуьббат шиирикай Азизди. Ви шикил за кьурла гъиле, ракъинин нур гьатна виле, михьи ният гьатна рикӀе, чан вилериз хуш Азизди. Рушарикай иер гуьрчег, мез ширин я рахун керчег, вун такуна рикӀ яз гьелег, тежез ама вуч Азизди. Ви сивелай хъвер бахш заз, яр лагьана тагана наз, цуьквиз хуьда хатур тахаз, муьгьуьббатдин къуш Азизди. Вилериз тек вун аквазва, ширин меце вав рахазва, ахварай за чун аквазва, зи рикӀиз я нуш Азизди. Къазуна хур гуда рикӀ ваз, кӀанивал чи жеда зурбаз, варз жеда вун Камалдиназ, Хъартас хуьруьн руш Азизди. Зи чандилай багьа я заз лезги чӀал, акъатди зи руьгьда гьич рекьидал, къекъвез ава зи ивида бендина, муьтӀуьгъ тахьай чӀал я женгина. Зи лезги чӀал чӀаларилай ширинди, къизил я вун хайи халкьдин зигьинди, ви сесерай чи рикӀери ван ава, Сулейманан шииратдин чӀал ава. Рекьидалди заз ам хуьн пак буржи я, гьар са гаф чи булахар хьиз михьи я. Тавакъуй хьуй алудмир чӀал рикӀелай, булахдай яд хьиз авахьрай мецелай. Жасмина шиир авач, Жасмина шиир муьгьуьббатдикай я. Ви хъсанвилер гьисаб жедач тупӀарал, сес ширин я мерз витӀедин дад авай, билбилди хьиз тухуз вуна гафарал, Жасмина руш, вун зи рикӀе фад авай. Вун гъед хьана кӀанзава за цавара, ваз килигиз ачухдавай гуьгьуьлар, гьеле къуват амазма зи лувара, зун варз хьана жеда патал цаварал. Октябрь вацра вун дидедиз хьанава, лугьудач за цуькведиз ухшар я вун, сад Аллагьди ваз иервал ганава, агакьнава са емишдин тар я вун. Шиирда лугьуз хъсанвилер рикӀевай, лугьумир хьи, и чӀал гьакьван тариф я, вун паталди рикӀ акъудда хуравай, уьмуьр икьван куьруь хьун гьайиф я. Чаз аквазва, жегьил вахтар чазни хьайиди я, квезни хьайиди я. Жегьил вахтунда багъда билбил рахаз ширин аваздал, къизилгуьллер хъуьрез хьана аяздал, ашкъидин дерт акъатзава даяздал, заз акурди ахвар я жал Эльмира. Жегьил шаир Сажидина кьасухдай, туькӀуьрна и чӀал ашкъидин юзухдай, гуьзел суьрет акваз пекдин яйлухдай, заз акурди ахвар я жал Эльмира. И ахварар чаз виридаз аквазвайди я. Гила Аслан стха, са мани лугьун хъийида. Вучиз, вуч лагьай, гьелбетда лугьуда. Буюр, яб це. Куь хьиз дадлу дуьньядал заз, куь хьиз дадлу дуьньядал заз хьайиди туш, хъижедач мад, хьайиди туш, хъижедач мад. Къурбанд хьайи фу чан къайи яр, къурбанд хьайи фу чан къайи яр, куь дад сиве аваз кӀандай, куь дад сиве аваз кӀандай. Емиш винел рикӀ жедач тух, емиш винел рикӀ жедач тух, ризкьиди дад язва артух, ризкьиди дад язва артух. Фу тӀуьнани къайи яд хьухь, фу тӀуьнани къайи яд хьухь, куь дад сиве аваз кӀандай, куь дад сиве аваз кӀандай. Уьмуьр хьайитӀан гзаф яргъи, уьмуьр хьайитӀан гзаф яргъи, зегьмет чӀугваз чилел чӀехи, кьилин чӀарар хьайитӀан рехи, куь дад сиве аваз кӀандай. Кьилин чӀарар хьайитӀан рехи, куь дад сиве аваз кӀанда, аваз кӀандай. Аферин, чухсагъул. Заз куьмекар гайи, шиират рекье куьмекар гайи тӀварар кьаз кӀанзава, Сажид муаллим. Яхъ, куьмек гайидан тӀвар кьун кӀанда. Эйваз Гуьралиев, Алам журналдин руководитель я, гьадан заз чӀехи куьмекар гайиди я. Марварди чӀехида. Марварди чӀехида. Гуьзел Гасановадини заз куьмекар гана. Ва Дилмира Ашурбековадини ва гьакӀни куьнени заз къалурзава. Са. Ам чи буржи я. Ва шиир. Къакъатай яр. Низ чидай яр, вун хабарсуз, фадик закай къакъатдатӀа, ви ширин сес зи япарай шак алачиз акъатдатӀа. Багъда авай цуьк бегьем тахьан, вегьен пешер фад кьурана, чан лугьуз на ахъарай хьел, атана зи хура кӀана. ХъуьтӀуьн юкъуз чими рехъ хьиз, къалурна ви кӀанивал, гьич рикӀелай физвач гила, акурна зун кайивал. Гаф ганай за вун тахьайтӀа, кьисмет текдиз амукьда зи, уьмуьрни за гьамишанда вун рикӀе аваз ракъурда зи. Рушаз. Вахъ вил галаз акваз тежез, зи рикӀ къене дакӀвазва, руш, йиферизни ахвар текъвез, кьуд пад вун хьиз аквазва, руш. Шикил вилик хьана пашман, муьгьуьббатдин цӀу кузва, руш, жагъин тийиз рикӀин дарман, вун такуна хъвазва, руш. Уьмуьр физ шадвилихъ такваз, жегьил чандин язух тушни, шад тир хьи вун заз акваз, къакъатин зи кьасух тушни. Тежер кӀвалах хьана хьи заз, кьисмет хьуникь умуд амач, алцурариз хъуьрез акваз, заз вун хьтин харуд амач. Хьана лугьуз масадаз паб, вун акваз заз хуш жедачир, рикӀиз сухай вуна къераб, камалди наз нуш жедачир. Сад кӀел хъийи кван. Мекке рушаз туькӀуьрнавай шиир я. Куь атанвай мугьманар я, квез важибдач. Гатфарин нур экв хьиз акур вилериз, билбил я вун мани лугьуз цуьквериз, бубуйрин ранг чкӀай я мили хъуькъвериз, зи илгьамдин нурар я хьи вун, Мекке. Лацу чинал къизилгуьдин зар алай, вучиз ваз вакьан тӀа тӀвар ганай, мус акуртӀани чина хъвер-рагъ авай, зи шадвилин сувар я вун, Мекке. Дуьнья чӀулав вун патав галачиз, ишехъ къвезвай суфадихъ вун алачиз, рикӀ вучдар я вун хуьре авачиз, зи кьисметдин лувар я вун, Мекке. Акурла зун нур чуькӀвез ви вилелай, милайим хъвер алатиз сивелай, вуч хуш я гафар зи ви мецелай, камалдин гьунар я хьи вун, Мекке. Мекке рушаз туькӀуьрнавай шиир я. Гьар няниз ви шикил ава зи гъиле, лугьузва за кӀаниди вун гьинва къе, кӀанзава заз гьамиша ви патав гваз, ви назикди гъилерилай са хупӀ яд хъваз. Зи гуьзел яр, зи шадвални хъвер вун я, заз кӀаниди вун заз гъуьлуьз атун я, дуьнья гьалтӀан кьведан гъил гъиле аваз, бахтлу хьана муьгьуьббатдин рекье аваз. Хкведа зун мукьварай чи мехъер ийиз, мукьва-кьилийриз шад жедайвал кьуьлер ийиз, бахтлу жеда чун лезги чилерал, алаз куьпе балаярни гъилерал. Гьар пакамахъ за вегьеда вун ахварай, ацӀудайвал вилер ви шад накъварай. Кьуна за вун женнет къуш хьиз гъилерал, хуьда даим эцигдиз чилерал. Чан сагъ хьуй, Осман стха, нубат види я. Сажидин стха, сатирический са кӀелда завай, чи бубайрилай авай адет я, паб кьейида, паб хкида. Бязи яшлу итимри гзаф талик хкида. Са юкъуз ваз ван къведа, мехъерарни хьаналда. 60 йис хьайи сеферал са жегьил свас гъаналда. Гуьлпери я вичин тӀвар, Гуьлпери я вичин тӀвар, 17 йис я яшарни, гзаф иблис ялда гьакӀ чидайди ялда амалар. Кьейи папан аялри вуч лугьуда гъайидаз, диде-бах гьикӀ лугьуда чпин яшда хьайидаз. И аялри гвай фикир вучиз бубадиз саймиш ийидач. Вичин яшдиз килигай туькӀвей сад вучиз ийидач? Ам адаз атанва ахмакь ихьтин. Гьахьтинбур аваз эхир. Ну, что, мад ахьтин шиирар ава? Шиирар ахьтин залда шиир тун кьиле авач. И чаз вахъ яб акалзавай абуруз. Ябун патал лугьузвани? Гуьл я им къвезвай гьайиф юкъуз, гьуьрметсуз хьана сад-садаз пехил жез. Нефс къати я, сарай рикӀди кьаз тежез, рекьидалди гъамуни квай хуьруьн. Нефс къати я, сарай рикӀди кьаз тежез, рекьидалди гъамуни квай хуьруьн. Гьикьван девлет хьайтӀан тӀимил аквазвай, пехил хьана сад-садакай рахазвай. Куь дуьньядал и чилери гьикьазвай, девлетсуруз хуш жедач хуьруьн. Куь дуьньядал и чилери гьикьазвай, девлетсуруз хуш жедач хуьруьн. Насланагай лугьуз жезвач тӀвар кьунай, куьне акваз за карандашди чар кьунай, куьне аквазвай вилеризни кар кьунай, ашкияр алукьнава за хуьруьн. Куьн аквазвай вилеризни кар кьуна я, ачкияр алукьнава за хуьруьнвай. Аслан стха, ви манийри чун Хасавюртдани хьиз, сида са макьам ягъиз хъийида. Ви хизанрикай са ихтилат ая ман. Вахъ вуч хизанар ава? Хизанар исятда авай агьвалда куьралди паб, и кьве руш ава, рушар кьведни рулук ава. Эвленмишнава? Эвленмиш хьанва. Сад Волгоградда ава, сад Зувачкада ава. Гьабуруз гьарда са аялни ава куьралди, садаз руш ава, садаз гада ава, хтуларни ава захъни. Ваз кӀандавай яшамиш жезва. Яшамиш жезва. Исятда вун куь кӀвалахиз кван? Пенсиядиз фена, 73 йис хьанва. Ваъ, пенсиядиз фейибур кӀвалахзавайбурни ава гьа. Авач хьи исятда ахьтин кӀвалах. Авач. ГьакӀ хьайила вун машгъул я гьадал. Зун машгъул я гьабурулай, гьа. ГьакӀ хьайила са шиир кӀел хьурай вичин рикӀикай. И Камалдин стхади са мани хъияна чна передача явашарда. Тийидир гуьзел, зи сифте шиир я за кхьенвай. Вун акурла, я чан гуьзел, мани къведа ширин мецел, гьикӀ акъвазда вун акурла, рикӀе михьи ашкъи турла. Заз акурла хьтин вун гуьзел, эгь куькӀвена михьи рикӀе, шад хьана агь заз а тегьер, сивел хьана мили тир хъвер. Са вун я рикӀи чӀугурди, ана михьи ашкъи турди, вун гьинай икьван иерди, акур туш валай гуьзелди. Гьинай я вун, гьинай я вун, катмир вун рахайла вахъ зун, гьинай я вун, гьинай я вун, кӀан хьайиди са вун я вун. Вун тахьурай чарадан сваз, жаваб це заз, гумир на наз, заз кӀанзава вавди рахаз, тефирай зи фикир яргъаз. Вун бубади заз гайитӀа, чун кьведни санал хьайитӀа, ви кефи за гьич хадачир, текдин за вун тадачир. Са шиир кӀел хъия, мугьман я. Гьелбетда, вахъ абур самбар ава, вири кӀел жедач. Тамиладиз кхьенвай шиир. Ви гуьрчегвал ганач къизил гуьллериз, рагъ, варз вун хьиз аквазва зи вилериз, ахварайни ава зун ваз эвериз, вун акунихъ галаз зи вил, Тамила. Хуш мили хъвер алай хъвен кьилерал, вал ашукь я цик экъечӀдай къванерал, хъуьрезва цав гъетерин хуш вилерал, гьуьл я вун ви хатӀал, Тамила. Муьгьуьббатдин ашкъидин цӀай рикӀевай, са руш я вун шад бахтарин гелевай, ва зун акваз рикӀ акунач хуравай, заз гьич сефил такурай вун, Тамила. Жегьил шаир Камалди къе чӀаларал, алахъна ви суьрет чӀугваз чарарал, на фикирмир кӀан туш зун гафарал, авайди зи рикӀе вун я, Тамила. Чан сагъ хьуй, Аллагьди кӀвалахар дуьзмиш авурай. Аллагьди гайитӀа, кьисмет хьайитӀа чнани амида. ГьакӀ са ви рикӀ алай са мани хъия кван. Лугьун тур хьи, Сажидин муаллимди кьве манини ягъиз жедач лагьана. Чан сагъ хьуй, Сажидин стха. Вун хьтин чӀехибур куьралди чи кьилел алаз хьуй. Чун чӀехи хьанватӀа, вун чалай гзаф чӀехи я. На чӀехи дуьньяда девран гьализвай, бахтлу инсанар кӀанда зи рикӀиз. На чӀехи дуьньяда девран гьализвай, бахтлу инсанар кӀанда зи рикӀиз. Са бязибурун къастар акурла, сабур амач чанда зи рикӀиз. Са бязибурун къастар акурла, сабур амач чанда зи рикӀиз. Алана вучиз ийизва рекьер, мегьман дуьньяда аслан хьайи кар. Алана вучиз ийизва рекьер, мегьман дуьньяда аслан хьайи кар. Вирида сад хьиз пайна бахтар, шаддиз хьанатӀа кӀанда зи рикӀиз. Вирида сад хьиз пайна бахтар, шаддиз хьанайтӀа кӀанда зи рикӀиз, кӀанда зи рикӀиз. Киз за квез хордин гьавар хьуй. Гъилихъ галай къизил тупӀал чан ала гуьзли, дайдихъ галаз дегишарнай цуьк ала гуьзли. Мукьвал-мукьвал чарар хьиз чан ала гуьзли, назу чӀуру вердишарнай рикӀ ала гуьзли. Вурагъ яни, варз яни, вуч ятӀа лагь, инсан кьван гуьрчег жедан халкь авурай лагь. Чан сагърай. Гьуьрметлу мугьманар, куь мугьмандихъ атанвай ватанэгьлияр я. Квез ина къулайдиз ял ядай мумкинвал хьуй. Квез ина хтайла мелерик, хъерик, межлисда иштиракдайвал хьуй. Куьне чи яб акалзавай юлдашарни шад авуна, квелай Аллагь рази хьуй. Гьуьрметлу районэгьлияр, къе чи эдебиятдин кимел чпин алакьунар къалурай ксар Мугьаммедэминов Аслан стха, Волгограддай хтанва, ва Камалдин Ильясов, жегьил шаир, Питердай хтанва. Квехъ кьведахъни агалкьунар хьуй, квехъ кьведахъни бахтар хьуй. Къуй чи лезги халкь гьина аватӀани чеб къалурдайбур хьуй. Яб акална квез чухсагъул, гьуьрметлу ватанэгьлияр.